Halo teman-teman, berjumpa kembali dengan Uni Citra. Seperti biasa, Uni Citra akan membacakan buku. Nah, buku cerita kali ini adalah Jangan Jatuh Bunga Jepun. Buku ini ditulis oleh Imelda Naomi, diilustrasikan oleh Pamela Suryajaya, dan diterbitkan oleh Litara. Teman-teman, coba lihat. Ini adalah gambar sebuah pohon dengan daun yang sangat lebat. Di pohon ini tinggal seekor laba-laba, seekor kupu-kupu, dan sekuntum bunga. Bunga ini namanya adalah bunga Jepun. Tetapi kenapa ya cuma ada satu saja bunga Jepun di pohon ini? Lalu apa yang terjadi dengan laba-laba, kupu-kupu, dan bunga Jepun ini ya? Yuk simak ceritanya. Seekor kupu-kupu sedang memandang seorang gadis memetik bunga Jepun. Teman-teman, bunga Jepunnya lebat sekali. Selamat pagi bunga-bunga. Aku suka menari di sini. Bunga-bunga Jepun ini indah sekali, kata si kupu-kupu. Sambil terus memandang bunga Jepun, tiba-tiba ada yang jatuh. Kupu-kupu melihat ada beberapa bunga Jepun yang terjatuh. Kira-kira kenapa ya? Ternyata angin bertiup sangat kencang sehingga bunga Jepun berjatuhan. Tidak hanya bunga Jepun teman-teman, si laba-laba dan si kupu-kupu juga terbang ditiup angin. Lihat, bunga Jepun berserakan di tanah. Angin bertiuplah perlahan. Lihat, semua bunga berjatuhan, kata si kupu-kupu dengan cemas. Kupu-kupu terbang ke atas pohon. Semua bunga Jepun sudah jatuh ke tanah teman-teman. Yang tersisa hanya pohon dan daun-daunan yang lebat. Tapi ternyata masih ada Jepun kecil di pohon ini. Kupu-kupu mendekat. Syukurlah, Jepun kecil itu masih di sana. Aku akan menolongnya agar tidak jatuh juga, kata si kupu-kupu. Kira-kira apa ya usaha kupu-kupu untuk menyelamatkan Jepun kecil itu? Kupu-kupu mengambil sehelai daun, lalu melindungi bunga Jepun itu agar tidak ditiup angin. Mungkin daun ini bisa melindungi, tapi berat sekali, kata si kupu-kupu. Lalu kupu-kupu melihat ada getah di sebuah pohon. Getah pohon yang lengket mungkin bisa membuatnya lekat, kata si kupu-kupu. Lalu kupu-kupu pun meletakkan getah itu di tangkai bunga Jepun. Aduh, aku jadi lengket juga, kata si kupu-kupu. Kupu-kupu, kau bisa memakai jaringku? Teman-teman, sepertinya ada suara. Ternyata itu adalah suara dari seekor laba-laba. Laba-laba itu sudah memperhatikan si kupu-kupu sejak tadi. Bersama kupu-kupu, laba-laba pun mengikatkan jaringnya ke tangkai bunga Jepun. Terima kasih laba-laba, kata si kupu-kupu. Kami sudah menjaga Jepun kecil agar tetap di sini. Angin pun tidak kencang lagi, kata mereka. Tetapi, tangkai bunga Jepun patah dan Jepun kecil jatuh juga, kata si kupu-kupu. Bunga Jepun itu jatuh tepat di kepala seorang gadis kecil, teman-teman. Si gadis kecil kaget dan ia senang sekali. Lalu memindahkan Jepun kecil itu ke telinganya.
Di sana juga ada iringan gadis-gadis lain membawa banyak buah-buahan di kepalanya. Jepun kecil, kemana kamu akan dibawa pergi? Kata si kupu-kupu. Kira-kira kemana ya gadis kecil itu akan pergi? Ternyata si gadis kecil pergi ke sebuah acara adat. Di sana ada 2 orang penari berlenggak-lenggok dengan memakai jeput di kepalanya. Selain di kepala juga ada di telinganya dan di tangannya. Dengan iringan musik, penari itu tampak indah sekali. Si gadis kecil juga ingin ikut menari. Lalu gadis kecil itu pun meniru gerakan penari itu. Ia mulai berlenggang-lenggok menari seperti penari tersebut. Lihat, ekspresi gadis kecil itu senang sekali dengan memakai jepun kecil di telinganya. Kupu-kupu juga ikut bahagia. Kata kupu-kupu, selamat menari jepun kecil. Bersamanya kau tampak lebih indah. Nah, teman-teman, demikianlah cerita tentang Jangan Jatuh Bunga Jepun. Sampai jumpa, teman-teman.